inikanan kaining virus asin kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:03 na, nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Ilang kabilugan kan mga bareta kunya na pagkaaga, digdi sa Radyo DZGB. Sa pangaran kan sa mga kapartner si Angel Mustasa, ako pungunan sa mga kaibanan kunya na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Kunyan sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, mga negosyante nin urig sa albay na alarma sa paglaog kan mga pakturador nin urig. LGU Tabaco asin LGU Catanduanes mag-uulay manungod sa polisiya sa pagbiyahe kan mga gustong mag-uli sa islang probinsya. Pagtugot na makabalik ang biyahe kan mga pampaserong Bicol Sorsogon, dakulang kagianan sa mga Sorsoganon. Sa lado nasyonal, mga turistang maduman sa Boracay obligado na magpresentar nin negatibong PCR test result. Pagbukas kan Puerto Princesa para sa domestic tourist, suportado kan DOT. Gobyerno naganda na para mas mahiwas na pag-evacuar sa mga Pilipino sa Myanmar dahilan sa malalang sitwasyon duman. Bareta sa ibang nasyon, 8 katawo gadaan sa magkasiblag na bayolensya sa Afghanistan. Sa lado ni sports, head coach kan Atlanta Hawks pinatalsik sa pwesto. Kunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Naalarma na asin ang apodan ang mga parabuno ni Norig asin iba pang karne sa namalatbagat na mga pakturador gikan sa luwas kang probinsya nin Albay. Partikular na sa may mga linderos computeran kung saan may naglalaog ng darakulang truck asin duman pagkakarga ang mga binakal na buhay na hayop pasiring sa Metro Manila.
Hidaw kan mga negosyante ni Nurig sa probinsya kung hain na ang mga checkpoints kan PNP as in lokal na gobyerno dahil nasisitaan mga ini. Sigun sa inda pag dinatawanan ng tamang aksyon, maabutan na aldaw na mauubusan na ng karning urig baka asin iba pa sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mas pinakasog kan PNP Intelligence Division sa Albay ang sa indang lakdang na lapagon ang mga paninimbagan na sinwanted kan lay. Yan ang sinabi ni Albay PPO Director Police Colonel Arnold Santiago. Resulta kayo ni nahulog na sa indang mga kamot ang 98 na mga wanted asin mga personang may pending na warrant of arrest. Sayang sinabi na saro sa anadakma ninda sa provincial level, anom sa municipal level asin 89 sa iba pang personalidad. Siniguro man ni Santiago na nagpapadagos ang kapulisan sa indang mga lakdang na mantiniron ang katrangkiluhan sa mga komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Iimbitaran kan lokal na gobyerno kan tabako ang gobyerno probinsyal na kan Catanduanes na pag-ulayan na sin maplansya ang posibleng maging problema na kampang kan duwang lugar in kaso tugutan ng pagbiyaya sin mauli sa Catanduanes alagad ay aram ang polisiya na pinapautob sa nasabing probinsya. Katagod din kan pag-obligar sa mga malaw sa Catanduanes na magpresentar ni negatibong resulta kan RT-PCR test alagad ang mga residente sa daiman na hagadan ni anuman dokumentos. Sigun kay Alcalde Crisel Lagman Luis Trocan Tabaco na dapat preparado na sinda tanganin day matipon ang mga mauruli sa saindang syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multi-5. Naghihiro ng ngunyan ng Urban and Rural Area Affairs Office kan syudad din Tabaco para iproseso ang inisyal na 200 na benepisyaryo ang mga relocates na may kinabang sa libreng paharong kang National Housing Authority sa singkan lokal na gobyerno. Sa pahig ni Mayor Crisel Lagman Luis Rosayan sinabi na totalmente 2,000 na housing units ang pinagtagama kan NHA para sa LGU Tabaco. Tanganing istaran kan mga pamilya na nasa dilantera ng peligro pag may kalamidad, partikular ang mga nakaistar mismo sa gilid kan salog asin mga rababang lugar sa syudad siring man ang harani sa mga dagat. Sigun sa alkalde babalyo ang mga ini sa mga relocation sites na nakonsiderar kan syudad para sa mga vulnerableng sektor. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nagtutubod si Dong Mendoza, ang tagapagtaram ni Gobernador Chis Escudero na dakulang tabang sa lado kan transportasyon. Ang paghalik ang mga travel restrictions sa sinang pagtugot na makabalik ang mga pampaserong bikulo na nagbabiyahe palago si Paluwa sa Sorsogon vice versa. Katakot naman ni kan agrangay kan mga pasahero, maginan mga drivers, manugod sa kadipisilan na maglaog sa nasabing probinsya dahil sa maigpit na pagbantay digni. Dagdag ni Mendoza sa oras na may paluwas na kang gobernador ang penal na executive order, pwede nang haliw ng mga border checkpoint sa barangay Putyaw, Sorsogon. Halaga nagpagiramdom si Mendoza na magsunod manggirar sa eksistidong minimum health protocol. Nagpahayag din kaugma si Congressman Alfred Apid de los Santos kan ang probinsyano party list sa pag-abot sa nasyon kan primerong batch ng vaccine. Sinabi niya nagpapasalamat siya sa presenteng administrasyon na talaga nagtatrabaho para makortar ng pandemya sa Pilipinas. Nagpapahiling sa naining higo sa political will kan administrasyon para talagang makabangon na kitagikan sa pandemya ini apisar kan kadakol na problema ang kinaatubang kan nakaaging taon pun pa magputok ang COVID-19. Katakot kayo na nga po na si Congressman de los Santos sa publiko na magbabakuna dahil ligtas ang mga ini asin epektibo. Ipiniliwanag niya ang gabos na inuminagi sa maygot na proseso. Asin bagin man sa pag-aadal, tinawan niya ng doon na sa paay kayo mabawasan ang malalang epekto kan COVID-19, lalo na sa mga may edad asin may comorbidities. Idinagdag ni Congressman de los Santos sa kung mabakunahan ang mayoriya sa populasyon, makamtan ang herd immunity, asin dagos ng madadaog ang COVID-19. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo ni. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Yangmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asindaig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement.
Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Obligado pa man giraray ang mga turistang maduman sa Boracay Island na magpresentar ng negatibong coronavirus disease 2019 o COVID-19 test result. Sigun kay Mayor Frolibar Bautista na inibilang parte pa man giraray ang pagsunod sa mga health measures para maiwasan ang paglakop kan COVID-19. Ang negative RT-PCR test kay po inisyo sa laog din 72 oras. Kay po man na magpresentar ang mga turista ng confirmed booking sa mga hotel na accredited kan Department of Tourism o DOT. May giramdo man ay naprobaran kan task force kan gobyerno ang pagpapaluwas kan Unified Travel Protocol sa gabos na local government units. Suportado kan Department of Tourism o DOT ang desisyon kan Puerto Princesa City na buksang girarayan sa indang lugar para sa mga domestic tourist na may katakod sa pagsunod sa health as in safety protocols. Sigon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, dakulang tabang ini sa pagbangon kan ekonomiya kan as in industriya nin turismo na pinadapa kan pandemya. Siniguro man ni Puyat na kaibahan sa mga prioridad na mababakunan ang mga tourism frontliners, partikular ang mga quarantine hotel workers. Marso 1 kan magpuunan Puerto Princesa na magresibigiraray ng domestic tourist kung saan kinakaipuan kan mga ini na magsairarong sa RT-PCR test sa laog ng 88 oras. Naganda na ang gobyerno nin mas mahiwas sa pag-ebakwar sa mga Pilipino sa Myanmar. Ini dahil sa padago sa paglalakan sitwasyon duman dahil sa madugong hiro protesta na ikinagadan kan maabot sa 40 na realista. Sigun kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., mapaluwas ang ahensya ni Nabiso sa gabos na Pinoy sa Myanmar na mag-uli na sa Pilipinas mantang kakayaon pa kan sitwasyon ngunyan. Napag-araman ni Secretary Locsin ang pagpapahali kan Singaporean government sa mga residente kainin na nasa Myanmar. Enot kainin na repatriate kan na Pebrero 15 ang nasa 139 na Pinoy. Naghihiro na ang Federal Bureau of Investigation FBI para tugutan ang proteksyon ng mga Pilipino na nag-ierok sa Estados Unidos. Pahiginin ni Philippine Ambassador to US Joe Manuel Romualdez na sa laging handa public press briefing sa tao kan mga napabareta na hate crime sa Amerika laban sa mga Asyano dahil sa COVID-19 pandemic. Sigun kay Ambassador Romualdez, ang US State Department iyon tulos na nagsimbag sa note verbal na ipinadarakan embahada kan Pilipinas may kinaraman sa nagitaas na bilang nin hate crimes kontra sa mga Asian American. Nakapagpadara naman sindan in surat sa US Senate may kinaraman digdi. Nagtutubo ang embahador na areglado ang mga lakdang na sa indang pinagib wala na taaram kan mga otoridad sa US ang mga hate crimes na nangyayari. Mautang ng 16 billion pesos ang Cebu Pacific sa mga local banks para mapunuan ang mga operasyon na naapektaran ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Sigun kay Director for Financial Analytics and Investor Relations Trina Asuncion, ang lakdang na init ang aning mapondohan ang business recovery efforts kan Cebu Pacific. Pero digdi kay ban sa sinabi ni Asuncion na parte ka sa indang fundraising, plano iyo ang department or capital raising via syndicated loans. Mantang sinabi ni Asuncion na suportado sinda kan mga bangko kay ban ang Land Bank of the Philippines as in Development Bank of the Philippines. Dahil ng legal na ulang sa pagdangog kan kaso kontra kay Senador Laila de Lima na may kinaraman sa pinagbabawal na droga. Ini matapos ay basura kan Muntinlupa Regional Trial Court o RTC ang motion for reconsideration kan mga abogado ni de Lima asin Ronnie Dayan sa desisyon kan RTC Branch 205 Judge Lizel Akitan. Ibinasura kan West na hirit ni de Lima asin Dayan na ibasura ang kaso dara kang kawaran ni Merito. Nagugat ang kaso sa aligasyon na nagresibi aligado ng kwarta ang dating sekretary kan Department of Justice o DOJ gikan sa mga drug lords sa bilibid priso NBP para pondohan ang sa iyang senatorial campaign. Aminado ang Department of Agriculture o DA na abuton kan local hog production ang demand kan nasyon para sa taon na ini. Sigun kay Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes, takapos pa man girara yung supply para sa taon na ini asin pigkakarkulong maabot man ini sa 400,000 metric tonelada.
Pero sinabi naman ni Reyes sa pinaglansar na ang gobyerno ng Hog Population Program na Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion o INSPIRE, as in target kang gobyerno na magkaigwan ng 25.5 million finishers as in 4.5 million breeders. Nasakop kan insurance po 2021 sa 2023. Kanakaaging bulan ang minimum access volume mo MAV Advisory Council nagrekomendar na lang kawanan pork imports sa 400,000 na metriko toneladang unya na taon para masimbagan ang pork supply shortage. Naglansar ng market protest ang grupong pamalakaya para karampagon ang gobyerno sa paglangkaw namang ang presyo ng sira sa merkado. Sigun kay Fernando Hica, pamalakaya national chairperson na dapat nang maghiro ang gobyerno para gibon abot kaya ka nagtitiyo sa namamanuan ang siring na sibubog o galunggong. Sinabi niyang puminakol na ang presyo kan sibubog poon na 160 pesos kada kilo sa average na 280 kada kilo. Dahil sa pagmahal kang presyo kaya di nagdagdag ini sa pasanon kang consumer sa apektado kan pandemya. Hirit kang grupo magtala ng gobyerno ng price ceiling sa sibubog. Papaimbestigaran kang kamara nin sarong kongresista ang pigasabing pagpalyar ka nagkaperang app-based food delivery service na itaoan 20% na diskwento sa mga senior citizens. Sa pagsumiter niya kan House Resolution number 1626, sinabi ni Deputy Speaker Bernadette Herrera na nagdadakol ang bilang kan mga reklamo halis sa mga senior citizens sa dahil nakapag-avail ng 20% discount ay tinalaan ng lay para sa mga food deliveries. Gamit ang mga applications arukan Food Panda asin Grab asin iba pa. Ang kwarta nakatumbas din 20% ng diskwento pwede pa katang magamit kan mga senior citizens sa pagbakal nindakan sa ng mga bulong asin iba pang maintenance expenses asin iba pang pangaipong. Sa araron kan Republic Act number 9944 on Expanded Senior Citizens Acts of 2010 entitled sa 20% discount as an exempted man sa value added tax ang 60 anyos pa itaas na Pilipino. Tinawan ng doon kang kongresista na nakapalaman sa Section 3 kan lay na maging sa delivery orders acceptable ang 20% discount sa may mga edad basta maitaw ka kanin kan sa indang senior citizens ID card number para mag-order. Dakulang tabang sa nasyon ang buwis na pwedeng makolekta sa operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operators or POGOS. Sinabi ni Senador Sani Angara na ang mga kolektang buwis halis sa POGOS magagamit sa universal healthcare, pension sa mga soldado sa libreng edukasyon sa kolehiyo. Sinabi ang dakulang potensyal na mag-uswag ang industriya kan offshore gaming sa Pilipinas. Sinabi man na Senate President Pro Tempore Ralph Recto, author ka na Senate Bill number 1295, ang propwestong para sa pagbilog ng tax regime sa POGOS dapat yung 2019 nakakolekta ang gobyerno sa POGO ng 38 billion pesos. Natokarman kan Committee on Ways and Means sa pinamamayo ng Senador Pia Cayetano. Ang Senate Bill number 2076 isinumitir ni Senador Amy Marcos. Paliwanag ni Marcos sa kamawatan kan bill na magkaigwan ng malinaw na ley para sa pagbubuhi sa POGOS siring man sa mga natatrabaho sa industriya. Delikado na mabayular kan mga diretsong pantawo. Sinabi ni Senador Laila de Lima may kinaraman sa House Bill number 7814 na may kamawatan na amyendaran ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Paliwanag ka Senador ang nakapalaman sa bill na pwedeng sangatan nin kaso sa korte ang akusado maski daing ebidensya. Sinabi niya pig-apod na legal presumptions para sa pagpaparikas kan pagdangog asin paggabat sa pagpresentar ng ebidensya may babalyo na sa abaga kan akusado o lado kan depensa. Tinawan pa niya doon na sa iraram kang konstitusyon, trabaho kan prosecution na magpresentar ng ebidensya na nagkomiter ng krimen ang sarong akusado. Bakong ang akusado, ang kay po na magpatunay na inosente siya. Nabawasan ng 55 pounds sa iyang timbang si PNP Chief General Debold Sinas matapos ang anong nabulan na pagjeta. Sigun kay Sinas, poon sa 306 pounds, nasa 257 pounds nasa iya. Alaga na ideal weight kaya nasa 215 to 220 pounds para sa iyang height. Sinabi niyang habo niyang magniwang, talagang siring kan siyang kadete pa kan PMA. Sigun kay Sinas, piglansar niya ang weight reduction program sa iyang inapod na Oplan Chubby Anonymous. Edi para sa mga overweight na mga pulis.
Nasa 20 pulis ang nag-volunteer na sa aming programa kung saan nakaresiban ng mga ininin weight loss pills na may go signal sa doktor. Asin tuturuan sinda kung paano ang sa indang diet. Ang 20 overweight na mga pulis nagiribahan kada Martes, Webes, asin Sabado para mag-exercise. Tinawanin doon ni Sinas na may standing policy sa physical fitness para sa mga police officers. Dapat maging physically fit ang mga ini para magibunindan sa indang trabaho. Aminado si Sinas sa kadaklan sa mga pulis na galaon na tatanggalon niya ang nasabing pulisiya pero bilang hepe ng PNP nagpaniwang man siya. Mensahe niya sa mga pulis, dapat maging healthy ang gabos lalo na ngunyan na may COVID-19 pandemic pa manggiraray na namamatean ang satuyang nasyon. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang 8 katawo kay baan sarong babaeng doktor sa magkasiblag na bayolensya sa Nangarhar Province, Afghanistan. Sigun sa pulisya, sa primerong insidente nagadan ang dai pinangaralan na doktor mantang lugadan ang sarong aki matapos pasabugan lunad kay ni ang mantang napapalawag na siya sa iyang trabaho. Mentras nagadan man ang 7 pang individual sa pambabadil sa sarong pabrika sa nasabing lugar, wala pang minaako na grupo sa nasabing pag-atake. Sa lado ng sports, sinipa kan Atlanta Hawks ang head coach kanina si Lloyd Pierce matapos ang sobrang duwang season. Sigun kay Travis Shekeng, president as in general manager ng Atlanta sa Nate McMillan ngo na ang pigdesignar nindang intern coach kan team. Dahil man pinagunang bitan sa report kung nata sinipa si Pierce na may record ng 63 wins as in 120 losses na may 200 na kawat kan Hawks. Ang Atlanta Hawks may pugol na 14 gana, 20 daog na record. Ngunyan na season as in naka-11 na pwesto sa Eastern Conference standings. Gate Doc, anapod kan mga eksperto sa siyansya at teknolohiya sa bagong imbensyon na pinagpresentar ninda sa merkado. Ang Gate Doc sarong amazing device na perfect sa indong harong o business na dakulan tabang ini para i-check ang temperatura kan mga tawo na malaog sa indong mga establishmento. Dahil nakaipo na ranihon ng tawo para gamitan normal na thermometer. Ang Gate Doc sarong high temperature sensor as in automatic na minalawas na resulta sa laog sa nanin kabangang segundo. Konektado man ni sa imong smartphone as in ano man na high temperature na mabasa niya automatic na ipapadara sa imong phone para ma-alarma ka asin proteheran ang mga customer o miyembro kan pamilya. Istorya na iiba. Rough eye rockfish ang sinang ini ang pinagsasabing pinakahalabaan buhay sa gabos ng mga laman dagat. Halabaan buhay kan sirang ini dahil makukuha sa pinakairano ng parte kan dagat. Pinagkakarkulong na sa 560 feet as in 2,200 feet below sea level. Ang sirang ini na makakuha sa nasa Pacific Ocean. Halaba man ang buhay dahil igway ning 10 spines sa ibabang parte kan mga mata. Haloy man ining magdakula kung kaya pinagkakarkulong na buhay na sagot 200 taon na anyos ang siring kay ni. Ang pinakagurang na naireso na nabuhay na 205 na taon. Flashback! March 6 kan taon 1951 kan dineklara bilang National Shrine of Fort Santiago bilang respeto as in recuerdo kan mga national heroes as in martyrs na napreso as in nagadanduman durante kan panahon ng Castilla ang Fort Bonifacio dating presohan kan kadakol na Pilipino na pinagdududahan na kaibahan sa rebelyon siring na Dr. Jose Rizal bago siya ginadan kan 1896 ang Fort Santiago dahil man na lugar kan palasyo as in hadean ni Raja Sulaiman ang chieftain kan Manila durante kan pre-Spanish era. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Bay, sa Patarabantabang, News Director Udin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Sa ngaran ni Kuya Ronald Bado sa Lado Technical, ay sa ngaran mga kasawang kapartner si Angel Mustasa. Agapon sa inong naging tagapagbaratang unya na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod na ang programang Iskaramusa pagkatapos ng karagkapi ng mga pagirumdo. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Mga idol, alam nyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo
bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Full Week Minerals, food for the cell, anti-diabetes, anti-hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Full Week Minerals. Doc F Full Week Minerals, a Doc Alternativo products, available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Full Week Minerals Plus Malunggay Capsule, and Doc F Full Week Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, yak mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, tapos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng CD? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Ugalion ang tamang paghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon sa laog nin 20 segundos. Imantinir ang 1 metrong distansya sa ibang tao, lalo na ang mga nakaka-eksperyensya nin respiratory symptoms. Likayan man ang paglaog sa mga mall, sa udan, asin iba pang matatawong lugar. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form,
health declaration form at makapag-set ng appointment sa inyong local COMELEC office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:38 na. Din pagkaudto. An oras hatod sa Indokang. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Hey! Oy! Darong mainit-init, malanit-lanit, napagkahapon sa Indogabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramusa. Waraan sa kuyang kapartner si Angel Mustasa. Kita nangunaan magiribaanan ngunya na pagkaulto mag-oristorya lamang habang kamo nagpapatunaw kan sa indong mga kinao. Gulay na kalungan, pritos na lawlaw, inoon na sibubol, tigpritos na bade, ormagin man sa mga kinaon indong pork chop, adobo sa asin, adobo sa gata,
Adobo sa gata. Ito ka ito. Malay mo magaigwa. Ako po sa inyo mga kaibanan hanggang alauna kita rin pagkapon. Ako po ang solamente. Ang lalaking totoy noon pero tito ngayon. Tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Mag-istorya lamang kita. Ang sa pong numero 0966-1931-118 0966-1931-118. Sa Smartman po 0949-4334-061 0949-4334-061. Batiyon taman nakantabay dyan sa magpoon sa Premier Distrito, Segundo Distrito Canalbay, Tercer Distrito Canalbay. Magpoon dyan sa Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Malinaw, Tiwi, Tabaco. Maray na Odotabi sa Inogabos ha. Dan man sa digdi sa Segundo Distrito, Legazpi, Daraga, Kamali, Manito, Rapo-Rapo. Maray na Odo sa Inogabos ha. Sa Tercer Distrito, Ginubatan, Ligaw, Owas, Polangi, Obeliar, Asin, Piuduran. Oy, maray na Odo sa Inogabos. Magpaabot lang kamo sa ko yung numero para sa inyong mga birthday greeting. Asin na mga reaksyon ngunya na udto para sa pag-istorya niya itong ngunya na. Pati yung nakantabay sa DZGB News Online, si Ma'am na Lorna Notov, sabi niya, hi po. Oy, maray na doon tabi sa iyo, Ma'am Lorna ha. Sabi ni Sir na Rizalino Riantaso Olaguer, good noon po. Oy, maray na doon tabi sa iyo, Sir na Rizalino Riantaso. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, good noon po Tito Renz. Wala po si Ma'am Angel. Wala po Sir Gerald Aranya. Di ko arangan ko nga tada wala digdingon niya na. Pag abot ko digdi sa wala digding. Baka may nasikasong importante ha. Good noon po Tito Renz. Sabi ni Kuya Gerald, good noon po Tito Renz. Maski pinasolo ka po, good noon pa rin po sa iya naka-monitor permi si Ma'am Angel. From Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Siya naka-monitor si Angel. Kayo ba mo si Angel? Kayo ha. Speed lang, mabilis ha. Aha, Eva Ludovica Eliames Rodriguez is watching right now. Sabi ni Ma'am na Eda Joy Olanosa, good noon po Tito Ren, shoutout po naman po kami digdi sa Purok 5, Libas, Ginubatan. Nagdanawag po kami pirmi sa Indo, always number 1, DCGB sana, pirmi na. O pirmi na tabi talaga, solo-solo pa yan ha. Kaya ito pa, sabi ni Sir na Daniel Tupal, maray na na po sa Indo dyan sa Bicol, lalo na, may nag-upload. Si 269 ha. Aha. Hello po, 269. Hello, Tito Ren. Hello, sir. Maray na to po. Si Sepoy na Si Brakajo tabi. Ay, Kuya Brakajo, maray na to sa imo. Nangunto na lamang ka mo dyan. Yun na po. Matindi ka talaga. The best ka talaga. Ano tabi ang sa imong mensahe, Kuya Brakajo? Pwede ko tabi pati yun so kabrother kong Eucharistic Day Minister dyan sa Sugod, Bakakay. Aha, sige po. Permi po ito nakamonitor. Okay. Brother Armingol Vilches. Brother Armingol Vilches tabi. Armingol Belches. Apo. Aha, maray na do tabi sa imo sir na Belches ha. Sa Sugod, Bakakay. Sa Sugod, Bakakay. Ayan po. Salamat po. Okay, Kuya Brakajo. The best ka talaga. Oy, si maray na udto pa lang dyan kay sir na kay Brother Belches, sabi ni Kuya Brakajo from Bakakay Albay. Maray na udto po sa Indo, gapo. Sabi ni 327. Good noon Tito Ren, salamat po at walang positive sa daraga. Kaswapon pa igong nagpositive sa daragan do ha. Alataan na punta daw so ni Mayor Vic. Nagpost ito mga tugang kang maagong positive sa daraga. Ha? Bati mariray pati nagpaingalo na kita o sa COVID. Nagdugang na naman mga tugang so nagkaigwar na magkikaso sa sa daraga. Ha? Pirang semana na ito kuta na maduang semana na itong murang positive. May nagpositive na naman. Dahil talaga maanong COVID na ini. Kaya mo aram ko no arin mapundo. Dahil lamang mga tugang natakot sa COVID sa Di lamang natakot sa COVID sa
bakuna. Agabot na nga ni mga tugang so bakuna digdi sa palibot niya to. Di pa nang ganatakot sa COVID, Kaya kita mga tugan dapat magpabakuna na kita. Pero choice man nindo yan kung abo nindo magpabakuna ha. Pero kung yaon naman sa ng bakuna, mas pili unta na magpabakuna, tanga namin protection kita. O yun mga tugang so ano yun ay ano wala pa man palan. Yung ang ginari po palan tabi 327 so nag-positive. So kasuwapon ini na pinaluwas ni Mayor Vic palan kasuwapon pa ini Binasa ko na baga tabi ini kasuwapon. Sarong Ilawod, sarong Sipi, maray na udto tabi yan sa mga taga Sipi. Sa Indo Gabos dyan, maray na udto sa Indo Gabos. Sabi ni Madam na, sabi ni Daniel Tupal, apod pa lang siya, Sabi niya, maray na udto na po sa Indo dyan sa Bicolano dyan sa barangay Canhela, Castilla, Sorsogon. Sa pangunguna ni Kapitan Mariano Lorica Jr., maray na udto po at sa mga sibilyan. Oy, maray na udto tabi sa imo Kap Mariano Lorica. At siyempre, maray na po man tabi sa imo Sir na Daniel Tupal. Sabi ni Madam na April Belenzo Vergara. Hello po, oy, maray na po sa imo Madam. Kami naman na Alicia Ella Madrid, please mention naman po ang Libon Town man po yan sa Albay. Ayun palang tabi, nalingawan ko sa Libon, sorry tabi, pasensya na ma'am na Alicia. Kulang lang kita sa ungit kan kusido, o niya na udto Libon pala, nalingawan ta sa tertiary distrito Pasensya na ma'am na Alicia, dahil ko na mention Sabi naman na Elgita Alim Briones, good noon po, maray no to tabi sa imo madam Sabi naman na Eva Ludovic Eliames Rodriguez, hello po Sir Renz, pwede po paulit kan CP number mo po, thanks po. Ang number ko po 0966-1931-118 0966-1931-118. Sabi ni 444, good noon po Tito Renz, always listening po from Sogoy, Castilla, Sorsogon. Matindi talaga mga taga Sogoy, Castilla, Sorsogon Kamu na tunay na alamat. Padaba kamo kan Tito ng Alba. Nag-upload si 987. Hello po, marin na. Then pinutol. Gari pag-check lang guide kung tama ito ang number ko. Si 987 nag-upload Sabi ni 120 DZGB po ini. Number ko po ini. Ang DZGB po. Kaya na may number na kita sa DZGB kayo na. Wala man Wala pa kaya kami sa hotline baga mga toga. Any pong napig-text mo tabi 120. Number ko po ini. Renz Luna po ini Sabi ni 272, rin ma-lockdown. Wala man pong Bareta na ma-lockdown. Wala man pong Baretang ma-lockdown. Sa katunayan niya po, bubuksan na nga sa mga border. Hindi sa mga probinsya, sa Sorsogon niya mga tugang. Kasuba baga nabasa ta duman sa Bareta na nagmiriting na mga tugang so mga mayors nga dyan sa Sorsogon. Bubuksan na mga tugang ang border kan Sorsogon. Kadakol baga kita sa tuya digdi mga Albayano na gustong magpa-Sorsogon pero di pisilon mga tugang ang maglaog sa Sorsogon. Talagang mahigpit ang polisiya dyan. Data naman mababaso lang government, ang provincial government dyan. Kung yan man ang sinang lockdown, tanganing dailugod makalaog ang COVID-19 sa saindang probinsya. Pero ngunyan yan nag-agree mga tugang sa mga mayors nabuksan na iniong border kan Sorsogon para nga naman yan isa turismo. Kasaro baga mga tugang sa mga pinagbibida kan Sorsogon sa lado kan turismo. Yung mga beach resort baga dyan pigdadarayo kan mga millennial. Pag Oktubre nga naman maabot na naman Oktubre so pigabot na lunad sa balon. Yung mga activities dyan sa may parting Matnog, Sorsogon. Yung mga beach dyan, mga white sand beach. Yan ang mga pinag-aarabangan dyan mga tugang. Kaya kita magdoble ingat na kita ngunyan pa naturusan na sa protocol na pinagtataram. Naturusan na dahil ang tauyan na nga na isubakuna nag-abot na. Kaya kita madoble ingat kita ngunyan ang hapot mga tugang kan nagkakapira. Lalo na kan publiko, ang hapot ngunyan na may bakuna na tabi Tito Renz.
Ngunyan tabi dito rin sa may bakuna. Ano po, kay Ponta, pagkabakuna mo, kuning kaso man ako nagpabakuna, pagkabakuna ko, face mask pa ako, face shield pa ako. Yes po, kaipuhan panindong mag-face mask as in mag-face shield. Sa ini mga tugang kayang bakuna niya to, ini Sinovac, AstraZeneca. Ayan mga tugang, protection lang iyan. Protection po iyan, pero it doesn't mean na dahil ka natatamaan kay COVID. Iyan nga nabitatarm na kung yung kaso man ikabakunahan mga tugang, maski anong bakuna jigdi na available, AstraZeneca, Pfizer, Biotech, Sinovac, ini nga sa China. Ang gigibon man lang kayan mga tugang, babawasan mga tugang, so impact na pwedeng idara sa imo kanhilang. Ining COVID-19 mga tugang, tatamaan ka man girarang COVID-19, pero so light lang, Yan sabi kan mga eksperto, ining COVID-19 mga tugang, nabasa ko ini sa CNN, tapos sa BBC News sa, internet. Sabi kan mga US scientist mga tugang, mga eksperto sa lado ning medicine, as in sa mga helang, infectious diseases. Sabi ninda, ining COVID-19 mga tugang, posibleng dahil ini maghali sa kinaban. Dahil ang tangani, garin na sanay ni pag-abot kan panahon, garin naman sanay ni mga tugang sipon asin kalintura. Kaya anong gigibuhon ta? Iyong pag-apod nga ni mga tunong, magbabakuna na kita, tanganin magkikot kita ng herd immunity. So malalang mangyayari, mga tugang, kung kaso man kita matamaan kay COVID-19, iyoan sa tong may iwasan. Dahil kita maabot sa punto na pag kita tinamaan, sumagagadan kita, dahil sa helang. Ayan mga tugang, ang pinaka-obheto kung nata kita igwang bakuna. Baga sabi ni ma'am na Dr. Belen ka na BRTT8, kung anong available niya na bakuna, paitunta na. Tatanganin kita, magkaigwa magkita kay proteksyon. Sabi ni 987, number 1 talaga ang DZGB. Mula noon hanggang ngayon, walang makakatalo sa DZGB. Number 1, always DZGB lang ako. Oy, salamaton po, tabi, madam 987 Sabi ni 120, good PM tabi Kuya Renz, nagdadangog kami sa imo digdi sa barangay San Joaquin, Legazpi. Hain tabi si partner mo kuya, oral daw kami pirmi DZGB, wara na iba. O talagang padabaon ko kamo dyan sa San Joaquin, Legazpi City Kaysa natapag mapropasyal daw kita sa San Joaquin Tagarini yan na sa ng partikan Legazpi, hindi ko pa nadumanan. Dati kaya dyan ako naka-star mga tugang sa may Rawis baga. O yun sa may Pag-asa, Rawis, sa Palaog baga dyan. Diyan ako dati naka-star, pero yan na San Joaquin, Tamaw yan sa Puro, day ko na yan nadumanan. Hanggang digdi lang ako sa may Pag-asa, aki pa ako kayo Pero, believe it or not mga tuga, taga-Legazpi ako kayo dito, pero kang grade 1 ako, nawara ako sa Legazpi kayo Dinara ako dyan mga tugang sa Sipak Station baga dyan sa may sa may Kasa, uning sa may St. Rafael, may baga dyan sa may PNR, ang pangbakan PNR, may police station yan kay Ronald. Grade 1 ako, nawara ako. Nagparala to kang kaklase mi si Pading John Paul Amor. Si Pading John Paul Amor Ay paday Marinaud to tabi sa imo pati si Tita Marinaud to. Na mga tugang nawara ako digdiyo Di ko nga ni arang mo paano pauli. Turnover lugod kayo mga tuga sa police station. Auta. Pagka-turnover sa police station, inapot kami sa inang harong nindo. Sabi ko, basta po, duman sa may Mariners po, Palao. Tinuro mi, nakasakay kami sa mobile kan police. Tinuro mi mga tuga, nakauli man baga ako maski puro pa na. Ay grabe, so ibi kan sa kuyang ina. Kasi bisos ko sugwapo kung aki nawawara. Ay na nag-uuli. Ay sus ko, kaya mga tugang. Kaya ako, digdi ako sa Legazpi dati nakasal, pero naglipat na kami sa Daraga. Medyo mas nagustuhan mo sa atmosphere duman mas maiwas ang dumasugabos ng mga yaman at lupa. Yaman at lupa. Na talagang hindi mo makukuha. Dahil literal na mga kamote lang yan at balingoy. Sabi ni 987, Happy Fiesta pala sa mga taga-Barangay del Rosario, Jovellar, Albay. Uy, Happy Fiesta tabi dyan sa Barangay del Rosario, Jovellar, Albay. Baray na udto tabi sa Indogabo. Kaya mga tugang, so count, nagkaigwan na ki-count down mga tugang BRTTH kan mga nabakunahan na ng mga health workers dyan sa ospital
Uminabot na sa 130. Ngunya naal daw 130 na tabi, so total na nabakunahan dyan sa BRDTH. Kaswapon baga nag-arangkada, sanggatos tulos sanggatos whole day sanggatos tulos so nabakunahan. Ngunya 130 na mga tugang. Tandero-diretso pa iyan tao yan may nag-abot na naman na AstraZeneca, 400,000. O dahil taram kung may allocation man dyan sa Bicol region, ang iinuton kaya mga tugang, may mga by level iyan, kita na mga normal working people, kitang nasa pinakababa kan sosyedad, so di man talaga actually, kaya kita sa pinaka-base, late kita kayan mga tugang maambunan ki bakuna. Tainot mga tugang, ini mga health workers na kayo punta, sinda nasa frontline, sinda dapat ang maproteheran mismo. Kaya kita mga tugang na yaon kita digdi sa normal working level, ining mga nasa katamtaman sa pinakababa kita kan society. Magalat-halat lang kita tapag nagdakol mga tugang nag-aabot na bakuna. Dire-diretso na yan, magtubod ka mo sa kuya. Pero ang problema mga tugang, baga at yan, magkulang na susupply kan bakuna dahil lang ta sobrang demand. Maluway sa production. Ikaw ba yan, nasa basic rules bagan kan economics, supply and demand. Anong mangyayari pag nagdakol ang demand? Mababa ang supply. Pag nagbaba ang demand, madakol ang supply. Ngunyan, ang hapot, so sa bakuna, so COVAX facility dyan sa India, so COVAX facility sa US, pag napano yan mga tugang kibakuna, tapos sarabay-sabay gabos ng mga nasyon sa bilog na kinaba na nag-avail kan bakuna, o kamusta? Bago masisiro, mabalik na naman sa dati, maproduce na naman. Pirang taon, pirang bulan ayan mga tugang pigibo. Malangan ibaga, so ining Sinovac mga tugang, so Russia nagibo man kisa diring vaccine, kundi ako nasasala, bago pa man mag-December last year, ining sa Sputnik, Sputnik kay ining Russia, tapos na. As in, iniong Sinovac man kan China, ay po naman sila mag-vaccine, November man. May kami nalilingawan pa nga ni kita Nagtaram mga tugang kayo, dahil ko ito nalilingawan, nagtaram kayo so dati so ambassador to the Philippines kan Russia. Nahanda ang Russia mga tugang na magtabang sa Pilipinas, na pagtaunin bakuna. Ngunya, so nag-abot sa na mga tugang, so Sinovac, dahil magkasa sa demanding. Pero iling-ilingon mo, nagtaraman sinda, pero iling-ilingon ta, baka mag-abot mananggad. Sa ampig lalaoman talaga baga, ang pinaka talagang gusto kan mga Pinoy mga tugang, iniong Pfizer. Sa efficacy rate nga mas alang kawang Pfizer kaysa Sinovac. Pero anything mga tugang na bakuna, na may 50% efficacy pataas, pigka tatawanan ng emergency authorization kan FDA. Ano nangyari sa Sinovac? Kaya baga nagamit sa Sinovac Sabi ni Ma'am na Eva Ludovic Eliames Rodriguez, dyan sa natabi si Renz na reparo ang mga marabaso na akin. Iyo baga Madam na Eva Ludovic Eliames Rodriguez. O paano kayo 1 minuto na sana bago mag-alaw na. Salamat po sa inyong pagkantabay. Sa Lunes na mga kita magkaribanan. Hindi sa programang Iskaramusa. Sa ngarang kasang kapartner na si Angel Mustasa, ang Beauty of the South. Ako po sa inyo na kaiba ng ganyan na pagkauto. Ako po ang solamente. Ang totoy noon, pero Tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Pangaraman po nila sa Lado Technical, si Kuya Ronald Baldo ang alamat, Kandap-dap. Salamat po sa inyong pagkantabay. Goodbye and mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,